Vigala veri punase! Sajand ühte riiki. Meie inimesed on näinud vaeva, tundnud kannatust, olnud sunnitud vaikima, pidanud igatsema. Meie inimesed on ka ühes võidelnud, hoidnud kokku, uskunud ja unistanud. On aeg liikuda uude sajandisse. Minu liikumine on ka Eesti liikumine. Mida tahan ma kaasa võtta uude sajandisse? Tahan võtta ja hoida mängulisust, rõõmu, vabadust, armastust, avatust, töökust, õiglust, sügavust ning ma tahan seda teha koos teiega. On aeg rasked seljakotid maha panna ja täita end uue jõu ja energiaga. Liigume uude sajandisse.
võõrasita. Ei ole miskit kaotada, kuid paljugi on võita. Me püsti lööme linna seal, mis varjab silmapiiri ja ehitame Siberisse üles Eesti riigi. Sünniks leppinud loodude vaimu
Ronis teise talu poole. Seal oli perenaine noorukene peremees, aga peenike. Ei ta koodiga kõmmutandega veske kojas kohmitsend. Seppi paaja
pajas paugutan tega tuua nurkas nokitsen sepi pajas paugutan tega tuua nurkas nokitsen nälg leidis auku ahju alta parsilt paaras peidu paika leidis auku ahju alta parsilt paaras peidu paika seal ta istus irvitas ja pere aga naista nägutas seal ta istus irvitas ja pere naista nägutas pere naine noorukene, pere naine noorukene, avas aga sahvri salvekese, paotas keldri väraje, avas sahvri salvekese, paotas keldri väraje. Ei ta leidnud saunast sinki, keldris silgu tünnigi, ei ta leidnud saunast sinki, keldris silgu tünnigi. Sahvri sein oli koppitand ja leiva koor oli hallitand, sahvri sein oli koppitand ja leiva koor oli hallitanud. Nälg aga nalja naerutas ja pere rahvast näljutas. Nälg aga nalja naerutas ja pere rahvast näljutas. Süda mere hundil, kui on meri soolane, raud raske elu sunnil, mul veris on teske. Ja hei ja kolm mili veel, hoia purje raudne mees. Hei ja kolm mili veel, kuni pole kodus olen kaugel. Hoia purje raudne mees.
kaugel teel. Ja me papi ei saagi, me papi ei saagi. Seisab minu lava taga laual, lava taga laual. Tühi kirst plekk purgis ja plingris seisab lava taga laual, lava taga laual. Teesärk vee, higine mees küsib veel kord kui kaua, kui kaua. Need inimesed ootasid tunde, mil Uku laulab, aga ma ei oskagi laulda. Naskaliini taavad minu peas rauda, kõus keerab ja pea pöörab, kui juks avaneb ja majades jaurab, majades jaurab. Alkohol aurab, saunas on 5-6 paulad, saual on mikrofon, lilled on haual, aga minu jaladega nagu need on lava taga laual. Lähme teeme ära. Lase mul olla mina, lase mul olla noor. Lase mind puurist välja, lase mind ette. Lase mul olla toor, lase ma hüppan vette. Pea ees, ees, pea teel on sõit. Ja me papi ei saagi, papi ei saagi, me papi ei saagi. Papi ei saagi, kolme tehtra kaagi. Kulukused meil samas tõsevad rakaagi. Papi ei saagi, ma kasvan oma jaagi. Papi ei saagi, me papi ei saagi. Papi ei saagi, kolme tehtra kaagi. Kulukused meil samas tõsevad rakaagi. Saagi, aga sõnma jaad!
üheskoos uudes rannisse. Mineviku pagas jääb, kuid ärgem laske, tal meie igapäevast seljakotti liiga raskeks teha. Võta sinagi kaasa uued mõtted, tunded ja unistused. Eesti liigub vaid siis, kui sina ja mina seda teeme. Palju õnne, armas kuduma sa esimese sünnipäeva puhul. Aitäh sulle suure töö ja pühendumise eest, hea esineja, juhendaja ja korraldaja. Just nagu oleks olnud eelmisel nädalal.
ja taas oleme siin jälle ühe suurepärase esinemise ja eeskava võrra rikkamad. Aitäh, Kriste! Aitäh kõik teie 101 esineja! Ma palun veel ühte aplausi! Ja julgustada hakkab tööle loovus,
saavad avaldada tema loomupärased võimed ning laps võib tegutseda uskumatu ühendumisega. Auhinnad ja karikad võivad sel juhul oodata. Lapse annekus on ilmselge ka siltide ja medaliteta. Täna anname andeka lapse tiitlid välja kolmes vanuseastmes. 4. kuni 6. klass, 7. kuni 9. klass ning gümnaasium. Alustame kõige nooremast. Meie esimene andekas laps. Temas on see potentsiaal. Väga paljud meist on seda näinud ja märganud. Ta tegutseb erinevates valdkondades suure pühendumisega. Ja tema ettevõtmise saadab köökus, rõõm ja nauding, sest ta ei tee midagi sundusest, vaid ta teab, mida ta tahab ja mida ta naudib. Ta juob palju. Ta käib teatritingis, õpib ukuleelet, käib lastekooris, võimlemisringis. Ta on ka kooli noorteparlamendi liige ning oma klassiklassivanem. Kui tema kõige suurem kirg on arvatavasti siiski teate ja kõik see, mis seostub teatega. Ka etuskonkursid ei jää tavaliselt tema etteasteteta. Ta on mänginud olulise rolli erinevates lühifilmides ja reklaamiklippides ning 2018. aasta lõpus säras ta Eesti kinoekraanidel koguperefilmis Eia jõulud tonnikakul, kus mängis peategelase sõbranna Sonja rolli. Tema klass hindab teda kõrgelt klassivanema ja hea sõbranna. Mul on hea meel kuulutada välja andekas laps 2019. 5. B-klassi õpilane Anna-Britt Heilmaa. Tulemus sel õppeaastal kodulauliku konkursi
esimene koht vabariigis. Ta on aastaid olnud näiteringi kogu aktiivne ja tegusliige ning näiteringiga võitnud erinevatel festivalidel kuldalised laureaadi tiitleid ja ka personaalsed näitleja preemiaid. Ja tema on kõigile teistele kogu liikmetele arvatavasti tõestanud ka seda, et isegi kuud kehastades saab end silmapaistvalt suureks mängida. Peale tema kase rolli mängimist ei julge vist keegi enam kutta, et sai näidendis vaid kuu osa. Tema mõtlemisviis on, et kõik on võimalik. Kui viitsin teha tööd, kui suudan ise ideid pakkuda, siis on kõik võimalik. Andekas laps 2019 on 8. A-klassi õpilane Timo Lipp. Ja konkursile esitamise eest teatriõpetuse õpetaja Eeva Kalbus. Ja nüüd gümnaasium. Sel aastal anname me gümnaasiumis välja kaks andekat last. Esimene andekas laps on ülimalt andekas fotograaf. Ja kooli kõige olulisemad projektid, kõige tähtsamad sündmused antakse just temale pildistada, sest tema oskab tabada õigel emotsioonid ja teha üritusest kaunid jäädvustused. Fotograafia lati on ta muidugi väga kõrgele tõstnud. Nii et vahel võib tunduda, et teda ei olegi võimalik asendada. Tema tehtud fotod on kaunistanud mitmeid väga olulisi kooli taotlusi või projekte. Tema pildid olid aasta kooli taotluse juures, ronimisseina ja kevadel kooli juurde tuleva seikluspargi taotluste juures. Tema on seistud ka selle taga, et meie koolihoovis on jõulinnak. Ja ta ongi väga suur spordisõber. Ta on spordiaktiivi liige ning lööb kaasa meie kooli spordielu korraldamises. Aga mis kõige tähtsam, lisaks sellele kõigele on ta väga tore inimene. Ta on abivalmis, loov, hooliv ja vastutav. Andekas laps 2019 on 12. C-klassi õpilane Jürgen Vainola. Sest sel korral oli ta nii tark, et ta otsustas, et ta seda üritust naudib ja ise ei pildista. Ja ta saab siin nüüd seista ja ma loodan, et on fotograafe, kes teevad temast häid pilte. Aga Jürgeni märkamise ja konkursile esitamise eest soovin tänada spordiaktiivi juhti meie kooli suurt spordivaimu Meelis Raiendit.
õpe ise andeka lapse. Meie teine andekas laps tegeleb kooli kõrvalt nii spordi kui muusikaga ja tema päevad on tihedalt tegemisi täis. Ja olenemata tema tihedast graafikust on ta väga suurelt panustamas kogu aeg oma kooli tegemistesse. Ta leiab selleks aega ja vajadusel jätab ära ka muud olulised tegemised, nii nagu olen ma kuulnud, et täna sellel aktuse ajal oleks ta pidanud olema tegelikult kusagil mujal, aga ta tahtis olla siin. Ta on olnud kooli üritustel õhtujuht, ta on väga aktiivne aktiiviliige, ta esineb sageli meie kooli sündmustel, ta käib klassides rääkimas järgmistest üritustest, mis koolis toimuma hakkavad, ta küpsetab kookimüügiks, tassib vajadusel toole, võtab sõna koosolekutel ja tegi muuseas aktiivile ka oma laulu ja elab kaasa koolikaaslastele. Jalgpalliga on ta tegelenud väikesest peale ning praeguseks on ta juba ise jalgpallitreener. Aga tema kõige suurem kirg on arvatavasti siiski muusika. Muusika loomine ja muusika esitamine. Ta ongi väga musikaalne. 2017. aastal jõudis ta noortebändi konkursil finaali ning alles eelmisel nädalavahetusel võitis Eesti Laulul suurepärase 6. koha. Ta on meie kooli reklaamnägu, mitte ainult majas sees, vaid ka majast väljaspool. Alles eile küsis üks teise klassi õpilane minu käest, et ei tea, kas Inger on praegu tunnis. Ja ma tean, et te teate juba ammu, kellest ma räägin. Ja nii nagu ma ütlesin Jürgeni puhul, ütlen ma siia lõppu ka Ingeri puhul, et tegelikult, mis on kõige olulisem, on see, et ta on väga meeldiv ja tore inimene. Täpselt nii siiras ja soe, nagu ta välja paistab, täpselt selline ta ka on. Meie andekas laps 2019 on Jürgeni klassiõde 12. C-klassist Inger Fridolin. Ja Ingeri klassi juhatajat Tea Bernsteini. Andekam klass on 12C, sellepärast, et seal tuli konkursile kõige rohkem taotlusi esitati teie õpilaste kohta. Nii et mõned jäid see kord võibolla ka sellest tiitlist veel ilma, aga kõige rohkem andekaid on 12. C's. See on nüüd fakt. Ja Inger seisavad siin kõrval sellepärast, et tegelikult on neile ühed kingitused veel. Aga ma tahtsin need üle anda koos. Kuna teie olete koolile
pühendanud väga palju enda siirast armastust, soojust, et teil on selle oma kooli suhtes mitte tujud, vaid tunded. Siis soovib kool kinkida teile autoolid, teie nimelised. Te olete 4 kuu pärast kooli vilistlased, aga need järele jäänud kuud te saate istuda oma toolidel. Istuge nüüd siia. Kõik need üritused, kus te ei pea esinema või pildistama, istute teie nüüd nendel toolidel ja kui tulete vilistlastena, siis ootavad need toolid teid siin koolis. Ja Jürgen ja Inger istuvad nüüd siin minu kõrval ja kuulavad koos teiega siis ära meie tänase päeva viimased read. Ma sooviksin meie tänase kogunemise lõpetada Leelo Tungla sõnadega. Täpselt nende samadega, millega aasta tagasi. Tegelikult alguse saab kodumaa just meist. Meie mõtteist, meie tundeist, meie südameist. Meie keelest ja üksmeelest, meie kooliteestki sõltub see, kui suureks vaimult kasvab väike Eesti. Hoolige oma riigist, hoidke eesti keelt. Aitäh, head koolivaheaega!